zoo na. Ntawm no kuv kawm tshooj ob lawm, tsev kis no, tsev rau tshooj ob na, seb ob tug ntxhais ntsuag na, txhua lub niag tsev ntaub no, moog lub tsev no na, tsev lub tsev ntaub moog tes kuv yuav tsaa ob pham ncej hlau no na. Dlaws nrug kuv seb na. Pab xub like, đăng ký lawm ib tsoom kwv tij lawm. Kuv tsis zoo seb pes tsawg, suav dlawg lam saib na. Ob niag ntxhais ntsuag tshem lub tsev ntaub no mus ne, kuv yuav tsaa lub niag quav hlau no ham rau na, rau lawv nyob na. Tseem aub aub tus tais laug tus nyuam thiab. Tais laug nyuam ces nyuam suav lawm, coj mus yuav yawg suav ces tsis rov qab lug nrug peb nyob thiab. Aub tau ib nam nyuam suav lug tsev thiab na. Tus no tab laj laj tes yog cov tij laug li, tus tab tom nquas plaim ntaub no na. Es yog kuv nam ntxhais ntsuag lawm. Ob nam ntxhais ntsuag peb ntxhais ntsuag na. Tus tau peb tsev tsis nyob, tus ham tsev tsis nyob, peb tsev kom ntaub ib tsaa lub nkuaj, tsis lub nkuaj qab na. Ib tib ua lub neej thiab, yav no moog lawm, thov rau saud, yuav tsheej neej ne. Cov ntxhais mas kuv twb tsis txhawj, txhawj cov niag tub yuav puj mas hauv tau muaj tau thaj yuav puj tuaj li. Tav hlau, twb tsis kawm ntawv. Nej cov kwv tij nrug kuv tham miau seb yuav ua li cas rau puab lub neej kom txawm txaj. Neej nam no yug no, neej nam tus nkees nkees thiab ces tau ntag puab khwv puab noj puab hab puab muab laj pub mus tag ces muaj li thiab ces pub miv miv kaum av nyob, nyob ces kuv txiv kuv twb tsis tau kheev thiab, twj lawm ces tsis tau cag ces kuv tsis tau cag ces ob peb tus nyob, muab peb muab tus tij laug tsis tau tuag li. Hais yeeb ces, tshaj yeeb ces, tshaj tus tuag lawm, muab tam lawm lub tsev ntaub no xwb lauj. Lub tsev ntaub ces tsev tam no, kom tsev ntaub ces ua lub kheeb tsev tam xwb. Tuag ntuj pam, puab cav tau lub nteeg mas xyov tus leej twg yuav pam kwv tij. Tseem tuaj ua tsev li no puab nyob thiab li. Kuv tsis tau. Kuv seb, kuv seb moog lwm tus seb thiab lawm, txom nyem heev lawm. Nyob lub tsev ntaub kauv lub txaav tsis ntub xwb lauj. Tsis muaj tsev li lauj, lub tsev no na. Lub tsev sau no mas xav mus tsev tag li, tsis tau ua ib leeg tsev li. Haum plaub tug lag li kaum ib dlaim ntaub rau nyob xwb ntag. Haj hais tsheb kaus aav rau muab qhav aav kaus puav li cas rau lawm, lub tshoob mas muab rau ntim tag lawm. Cov lub tag tis tam khaws xwb, lwj tsis ntau lub tag no. Ntxhais no mas aub kuv tawm laug kuv li. Suav, suav coob kuj li. Kuj ntxhais. Leej twg yuav ces tuaj yuav na. Tuaj ua vauv na, tuaj ua phuv vauv peb vauv na. Tus yuav moog kuj tau na. Dlawb dlawb xwb ntag, tsis yuav nyaj ntau li ntag. Maiv pum tsis tshua zoo na, lug tig maiv na. Khuv rau kuv pum tseeb zog. Yog. Cov no kuv heem tav tav li tsaa tes dlhos xwb ntag os, kwv tij os. Sab ntev nrog kuv seb leej twg thaum es tsaa tau na. Tshooj no tshooj ob na, tseem yuav ua tshooj peb, ua mus tshooj plaub thiab na. Xav li yuav ua tav na. Nuav thaiv zaj ua ntev ntev, ua ob nub lawm peb nub lawm tau tau no mas kuv muab tav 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 thaiv thaiv coj khaws na. Ib zaj video no thaiv khaws los yuav kaum cuaj ib teg xwb na. Sab ntev nrog kuv saib na. Ob nyuag nkaus, khaub dluag ceev heev li. Noj tsis li, mas noj tsis muaj cov khaub pam thiab, tau ncoo xwb li. Khaub pam tau ncoo xwb. Khaub dluag khaub ncaws tes xwb li. Thaum txawm ntau lawm kuv mob mob laus ces mob mob cij dlaab thiab tias has lug tsis zoo na. Kuv yog hom neeg has lug tsis tshua meej na. Nej noog kuj sab ntev noog, txhob ntsia los lam noog. Suab los kuj tsis zoo thiab. Koj mam nthe mas nrov heev. Nuav kuv tsaa na, tsaa tau ob phaj lawm na. Twb muab ham dua ib plag mas yeej tsaa phaj no thiab. Ham lag rua xwb dwb. Tus ncej no tsis yog miv thiab, luj thiab. Muab los muaj ib dlu thiab, ncej no tsis yog miv na. Ib miv dlu tus ncej no, tsis yog tsis khov lawm, khov tiv taug cua dlaaj thaum maib lawm. Ob nyuag hluas nkauj tuav kuv yuav ham na. Tus kuv ua tsev rau mas tus ntawd tab tom dlaaj zoo li ob ob nyuag lub na. Tus hneev tsho tub xav na, tab laj no na. Cov tij laug Lub zog li laus kwv tij zej zog li ntxhais lawm. Tus ob nyuag peg no tus nyuag peb tus ntxhais, laus tus ntxhais na. Txom nyem heev, tshaib plab ntees zus no xwb. Qhov me txhawb thiab lawm, kwv tij lawm, cov nam cov txwv lawm. Txhawb pub lub dlaag lub zug rua kuas paub muaj sab ua neej thiab lawm, nyob txom nyem ntsuav. Lub tsev kuv ua no mas nyob peg ntug zog lawm, peg hav zoov li lawm. Peg saum qaum kev hav zoov tsis muaj Hmoob li tus no, tsis tshua tau luag li. Tsev zoo mas tuaj txhom tej paub hais. Ntxhais no hnav tab mas hnav sab sab yuav luag pum qhov ib li lawm, tsis paub hais li lawm. Swb puab li. Tus ua tsev khov ib ntsis kaw xav li, kaw tau zoo li. Plaws sab ntev nrug kuv saib lawm. Nab mam ua lub tsev nej xauj seb ua tau zoo li cas lawm, lub tsev hlau tsev too xwb na. Vuv hlau xwb na, xov hlau xwb na, xov hlau tag nrho na. Kauv vuag hlau na, kauv vuag hlau, thaiv vuag hlau. Lub no mas haam dlig mus taag thiab ua tau na. Ua haam tug lag no txuv rau tus ncej no na. Ntsaj ntsaim puag kag tod thiab tsis ua nkhaus nkhaus na. Ua yag lees, ib yam xub nees, seb nws tau yag yam xub nees na. Tsis nkhaus tus, tsaa tau ncaj nraim. Tsaa tau li no mas tseem muab khawb ib lub qhov moog rua huv aav na, es lub muaj nyij rua faus txhais ko taw, haam ib tug ua nqhis huv na, xob tob tuaj kwv tij os. Nws xav cua dlaaj lug mas nws xav khov na, nws cog tub tub moog tseem cog txwj tug lag kuv haam haam no na, nws muab faus moog aav na. Muaj nyij coj, muaj moov pob zeb muaj nyij coj faus nplaum rua mas tsuas heev. Yim noj tsis dloj li lawm kwv tij lawm. Ua yus, mob mas tsis dlaj nqus nqus thiab lawm thov txim lawm. Thaum kuv haam no na, kuv ua na mas tsis tshua zoo has lug na, kuv tsis has lug rua tes kuv coj lug txav kuv ua tau video, kuv li has lug tso kuv tes nws ho tsis lawv na. Sab ntev noog sab ntev saib na, leej twg ua tsis tau zoo no los sau ntaub sau ntawv ho qha kuv, tso khu kuv tej video, nej xav zoo saib thiab ne, tsoom kwv tij ne. Nab mej cov tuaj dag kiv kuv le, tuaj subscribe like kuv le, mej faim saib kuv zaj video moog nto 1 nas this, 2 nas this, 3 nas this es mej le nas rua kuv tes kuv xav pum mej lub tuaj tom kuv lub na es kuv xav le tso paab nas tau rua nej ua li na kwv tij na. Ub, mej ib cov mas maj maj na, maj maj tes mej seb kiag tes mej maj maj mej xav mus lwm zaj na, yog kuv cov tsis zoo seb na. Mej tej tug Sib kiag nws tseem cia nas na. Ua li tes nws tom kuv xauj cov Hmoob đăng ký na, ces nws kuj nce, tab mas kuv tsis paub nej yog tus twg na, tuaj đăng ký rau kuv na, tsis tshwm na. Hais txog cov phooj ywg es xav thov kuv pab đăng ký, nej đăng ký kuv faim seb kuv zaj video moo 2 nas this 3 nas this, nej mam đăng ký mas xa tuaj tom peb lub, peb xav paub tas o tus no đăng ký kuv lub kuv xav pab rov qab no na. Yog nej tsis paub ua nej ua seb kiag xwb ces nas kiag ces tsis tshwm tom kuv lub plab tsi li lawm. Ces kuv pab tsis tau nej, kuv tsis pum nej tus duab nej lub kênh no na. Ua tsaug ntau na, seb tshooj sau na.